Serial number 6 hon kigong in tin. Program chomcha phunlhahna hin nei kit nge. Hiche competition hung kichai chai le houlimna judge ho khat a kona nei ngai diu hin tin. Chuchu hung kichai chai le houlimna kin neipa in ana kilah ding hin tin. Ama phat hung kichai chai le lam Phaikot Youth Club a kona nam ding hin tin. Amaho hung lam chai chai le houlimna Jinja um phat hung hin tin. Ama phat hung kichai le special number nungah Lhingjoichi Khongsai in lahpeh diu hin tin. Aman ana sah chai chai le houlimna Jingun ana hin tin. Chujou teng le lam Molnoi Youth Club a hung kit ding ahi. Hiche chu abana ichan ni ho hin tin. Tuin serial number 6 akigon to ta ahile Maokot Youth Club serial number 6 ikou tauvin ahi. Ka pu lumbom ka suh ta, thangtui te ga nai suh tang. Thangtui te lo molvum a, janghui van mau ve. Agam lit nom gam mung ting, thangtui nit nom gam mung ting. Thangtui te lo molvum a, chin to hui va bang mau ve. Ka pu lumbom ka suh ta, thangtui te ga nai suh ta. Thangtui te lo molvum a, janghui van mau ve. Serial number 6, Maokot Youth Club ahiuve. Seiyo ngailutna le kithopina jal a, nungah hon bet chu hin be jong chu ijo kham cheh uva ini pe cheh kit diuvin mipite ho jong temna ahung kinei kit e. Competition ban jal in chan u hitin. Tua hi last competitor Pihang Youth Club ho ikou tauvin ahi. Lamkol ti chu akho kho ahi, lamkol kol sagi a kikol diu. Chuchu videograph, video hung kila ding. Lenkhom la hi video hung kila ding, akho kho a lamkol kol sagi a hung kikol diu. Akol gitna chu guest ho lai a hung lam diu ahi. Hiche dinga chu participant jouse nei pot thang lou diu ahi. Tuin competition phat akichai toh kilhonin, judge ho lah a thusei nom um ahile judge ho khat phat ana peu hite, phat chomcha. La jong isauvin ipi kiseina hi kihelou, thu jong iseiyuvin ipi kiseina hi kihelou, paochang imang uvin ipi kiseina hi kihelou, tampi aum. La sempa in Sekjo ahin sem, Sekjo la ahin sem hin, tuni golnop loupi khat eiho lhang sunga aum tai, tin thanom tah in la ahin sem in ahi. Chassad Area Kuki Students Conference le Ukhrul District South Kuki Youth Organization Khonjong lhang tun khat cham tapouvin, hichu kiloikhomna ni chu Kamtonga ana gop uva, Sekjo masapen chu Jangophai a kholang ho mopohna chu ana man uva. Hichea Miss, Sekjo Miss ana kilhengin, Sekjo Miss a chun Chinhoi kiti khat, mate ho khat ana kai in ahi. Tuin, ala hi isuhsim suhsim a le, Pathen koma ataona, chang nina a chun, kakiloikhomnau hi phatthei neihin boh peh un atin ahi. Pathen phatthei boh ichanna diuvin, inam chon le khan, tuni sese a hi tahlang ding ahipoi, inam chon le khan ngailu hite, ipao ngailu hite. La sempan asem toh hung kitoh ding. Tuni ichonnau jong akikhel melmul in, serial number 1 in, hiva alum khat abolpa chu, hiche chu, kei hiti gel le amaho bol ipi ham kahepon, kei hiti gel dan in, sam kipheh a, hichea kivei hi dingin kaging u. Hiche dinga chu kibol ahi a le, akit Sekjo teng le, avom joh ibol uvin hung kilom inte. Abanin, serial number 3 in, ipi igel uva ibol u chu kahepoi, ibol chai u ahitan, ahinla akit kit langa dinga kati thu ahi e. Ikisuh dih diu ahi, chon le khan ibol ho. Mite chon le khan imo jom jom lou diu. Tuhpah lim min kamu in kin. Ahin tuhpah hi thil dang dang banga man thei ahipon, gal ai ho bou in tuhpah hi ana kitot ahi ti thusim ahen hoa konin akija in, amavang alhangpi a ijom diu a pha chu Vaphulgi. Vaphulgi chu kamu lel lul in kakipapi lheh jengin, chon le khan ingailu mo behseh uvin tuhin Vaphulgi jong eiho Ajeh nei a kibol pa chu, athusim um pa chu, midang te achang dingin aum tai. Akit teng le, phatecha va pulgi imen diu kadei in ahi. Abana, serial number 4 ho in ahin kitot nung chu, achalpang uva chu, longchang ahi. Longchang jong hi tot thei ahi e. Ahin, hiche hi, eiho thusim a chu, Haokip lah a, alhum pente, Mangbung te chun longchang ana kitot nui, kiti ahi. Ahinla, amaho pe doh ding ahipon, ichon ikhen u, choisang, suhlangna a. Ajeh neilou ikibol sang uva chu, ajeh nei ikibol uva. Ibol u hi, ilamthu u hi anga, ahilchetna nei a. Tun, koitobang khat in, ibola Kuki ho in, hiche vachamul hi namen uvam akiti a le, thusim chu kihilchen thei ahi. Kapu kapau keiho thusim a um e, hiche hiti kati ahi, da pachon a kona, hung kimang ahi ti ho kisei thei ahi. Midang in asei thei. Hichun ibol ho hi, ajeh um chilchel a ibol ding u. Akilom tahtah aum in kakipapi lheh jeng e. Hiche bana kasei nom chu, tuhin eihon angai ngai chena khat inei uvin, Custom Culture Secretary iti u, khopi ni le itahlang pau hi ahi. Ilang lhang in kiloikhomna len ni amin, EKC ahin, SECU ahi. Hiteni kalval a len aum. Hichea chu akikhol a le Custom le Culture Secretary chu um thotho ahi. Ahin, hiche ho chun kei dei ahin, achesa chun achesa ahitai. Tu mailam a pansa ahi, tua pansa in, mailam a hin, phatecha in hiche panmun nei ho hin, Custom lang Secretary ho chun, ama hi Custom and Culture Secretary, ama hi Education Secretary ahi kiti ahi. Hiche kin kadei poi. Achesa chu achesa in koi u hite. Tu mailam lang sese ahin, kiloikhomna hoa Custom Culture Secretary kiti, Education Secretary kiti hon jong seminar bol thei ham, ipi bol thei ham, ipi tile chun Custom lang chu khangtou ding ham, machal ding ham ti chu igelkhoh diu ahi. Tuni hin ichon ikhen lah uva, apoimo pen, busem koima chan amut ging tapoi. Pengkul koiman amut ging tapoi. Hiche ho bang hi isuhkhang diu ahi. Hichu, la sempa in, Pathen koma phattheiboh athumna pa chu, ama thum a hi mo vui lhun ding ahipon, asung langa eiho, agamsung mi ho in chon le khan eipe pau Pathen, ikipau a, Pathen lunglhaina a chu ichon diu ahi. Hichun akit teng le, tu sanga hi, chon le khan tunia imu lou ho jouse muna thei ding. Tunia gosem mut koimacha um talou. Khove teng le, khangve teng le, ibol kit pau le, gosem akimuna ding. Khangthah hon gosem amut theina ding. Nungah hon lhemlhei amut theina ding. Hiche na dinga chu ikisah lalpi diu hin, lamkai ho, chule ngailu ho jouse temna kanei, kakipah. Tuin houlimna kin neipa Pu Lalboi Haokip, President KSO Kamjong, ama phat kilah le kipa minte. Hiche jouva dingin Phaikoh Youth Club hon ikiginpi u le chun kipa minte. I program u hi ichai nailou ahin, vahthang pou tin, khangtou dom dom ute. Program kichai nailou a vahthang ho hi adih thei poi. Lamkai hon themkhat hin sutup jep utin. Pathen lungset nei chang uvin, nikho pha phat pha imu uvin. Tunin damsel le bit keicha in program te ho langpi cha la tauvin. Chutoh kilhonin chulai muna kahung din na hin kei imacha kahi poi, tunia katoukhompi chief guest ahin, guest of honour ahin, chule special guest ho, adeh a special guest lah a jong gamla tah a pat a hung Pu Pauneo le Pu Paulin, alen khat le aneo khat ahung ahin. Kipa um lheh jengin, gam hichan a eiho ngailutna jal a hung lhon a, pan ahung lah hin, chivuk keu hilouvin, lhang sunga haosa tamtah in i-um uvin, social worker tamtah in i-um uvin. Chule, EKC lamkai ho ahin, Katohkhompi KSO lamkai ho ahin, tunia chulai program a hung jao mipite ho, cultural troupe ho, abonchau chunga kakipana thu kahin sei toh kilhonin, kalemna le kajana salam hihen kahin pe cheh uvin ahi. Ken imacha kaneipon, sihna themna jong kaneipon, ahinla tunia hi KSO lamkai khat hina gu hilouva, Sekyo lamkai ho hin, Sekyo lamkai lui khat tia in geldoh uvin kala jo in, kangaito le tukum Sekyo hi opening a chun guest la IC haosapa jaovin, tunin chief guest a Pi Chinkhokim, kei a dinga ka u ahin, IC khomi hi kit in, kei chulai a kahung ding kit in ahile, kei hin lhomcha pi jongleng, ka haosapau le ka Khokim in api hin ima jouse dip tante tia hi lungmong sela hung ding kahin, KSO ho hin sum le pai kinei lou jeh in, itobang program ho hi min in pau le, alhangpi in hiti khat chepiu te ti hi, ana jal a lhomcha kahin pe ding ahin, lamkai hon kipah tah in hin sanpi leu chun kipah inte. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Tuin banjom a hung lam dingin Phaikho Youth Club Gonsa i um u tam. I um u le, chulai a hin lam dingin phat kahin pe e. Ama din khut khat vei ni beng kit u hite. Ajou a chu hung kiphul khel ahin, kol sagi kiti chu hung kiphul khel ahin. Cultural present bol ho toh, competition a jao ho puma chu 10 hung val ding ahin. Koima cha ni pot thang lou diu. Cameraman teni request dungjuia chu akol kol a kho kho Youth Club ma hi, hiche kivon nau nampun a chu lam kol a ini lam diu chu video kibol ding ahi ti chu ahi. Aban na cha lou hitin, tuin houlimna jin ja um Pu Chochon Haokip, social worker, aman phat hin kilah intin, ama hung kichai chai le, vahchoi la ngeitah eisahpeh diuvin, nungah Lhingjoisi Khongsai, nang jong ni kigong le chun kipah inte. South Eastern Kuki Youth Organization, SEKYO lamkai executive ho jouse ahin, chule jaum tah EKCA haosa ho ahin, chule jaum tah KSO, chule tuna cultural a hung pang nu le pa te ahin, chule nungah gollhang ho ahiuvin, club lamkai ho jouse. Amasapen in tunia nangho angsunga dingdoh thei dinga Pathen damna eipeh nalai jeh in, kakipah in ipa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Keima chu ima kahipon, hijongle hitabanga hi min phah dinga chu kilom jong kahipon. Hijongle SEKYO executive lamkai ho changin hitabang mun loupi tah lo thei ding le, mi lah a tundoh thei dinga neihin geldoh jal uvin, nangho chunga avel vel in kipa thu kahin phongin. Ahin tuni nikho hi kei hin kakipana bangin thil kabol jou hih nele, mihem hinan kagel le kalung a-oi pon. Hijongle Pathen in phaisah uva idamna uva ahile phat khat nikhat tengle, min phahna thei khat a nei min phah uva ahile kei jong kalunglhaina sel khat kabol nom e ti chu, request kahin le bol kit ahin, tuna hi ima kapeh jou lou ding nahiuvin. Kapeh kham kham a hi, kipah tah le SEKYO ngailutna jal le hitia hi nei lahpeh diuva temna kahin nei ahin, tuin, Pu President in hung lahpeh le kipah inte, hiche envelope neocha hi. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Tuin ina sei jing ma bang uvin, Kuki gospel artist minthang tah nungah Lhingjoisi Khongsai, ama lemnan khut habeh ni beng u hite. Hello, hello. vahkai, gelmo jatam lungthim sudam, kagel phah lou chan vangpha, kachunga ahung thong lhun, Pakai vang Pathen dih chu ahi. Thilpha le channa dia thilpha bol kahi poi e, Pakai ngailutnan kachang louvin, eichol e, chol lou kisa chom ding ging louvin, ngachal inge, thilpha bolnan Pakai apang jing e. Kakipah e. Tuin abanna chal u hitin, tuin houlimna. Tuni jin guna eipanpi u, Pi Chinkhokim Haokip, social worker, ama phat ana pe u hite. Haosa ho nahiuvin, Seijo lamkai ho hin, yes, tunia kachan khompi ho hin, lhang sunga nungah gollhang te ho nahiuvin, nabonchauvin, tusun phat in kajana salam kahin peuve. Hitobang phat ho hi chang dingin jong kana kigel poi, hijongle, Seijo lamkai ho a konin tepna ihung nei uvin ahile ken jong, kiphalam lou helin naote ho koma kipah e. Ilhang sung uva dinga thilpha kabol nom in hin, kabol nom tatuh in nahon jong neihin geldoh uvin ahile, kei jong kakipah in. Hiche chu kipah tah in kana khohsan in. Hiche chun tunin jong hiche dinmun hi kadin thei jeh in, amasan Pathen kathangvah kit in kahi. Hitobang dinmun kachan thei ho hi kei bol theina le kei thahatna le kei chihna hi vang ahipoi. Pathen thilpeh ahi jeh in Pathen jong avel in kathangvah kit in kahi e. Chukit le tuni hin thusei them lou tah kahin. Hijongle khangthah te nakiloikhomna ho hi kavet le, akum akum in Seijo hin mang uvin, ICU hin, Chassad hin, Molvailup hin, Phaikho hin, avel avel in hin mang tauvin, hijongle tuhin kum ni ham iman jou lou nungsang in tun athah in mang kit uvin ahile, athah beh in lunghel jong um in, kipa jong um in, thanop jong um e. Nungah gollhang ho dingin jong thanop um mama inte ti hi kageldoh kit in kahin kipapi le uve. Hiche chun tunin jong cultural dance natho uvin, jat le nam pon in nakivon uvin, lunglut tahtah nalam uvin ahile, hiche jong hi jat le nam choisangna khat ahi tin kamudoh in, kipa thu nachung uva avel in kasei kit in kahi e. Mabana jong hitobang cultural dance hi lunglut tah in tho hiu ti, akho akho a uniform hoi tahtah in nei hiu ti. Phatecha in hitobang cultural dance hi loupi tah in tho hiu ti, hiu te ti hi avel a kahin tep nom nahiuve. Seijo ngailu hi gamsung ngailu ahi ti ma vang tunin kei jong gamsung kangailu jeh in nangho Seijo jong kangailu in. Hahsa le jong nang katin, ahi khamkham in kahung kigong in kahung kalsong e. Hiche ho hi nangho jong nakipapi diu kagel in. Nabonchauvin khat veve, khat neivepi diuvin kahung nom e, nakhat khat veve. Tunin kei jong kakipana khamkham in Seijo lamkai ho hung doh uvin lang, mi ni beh hung doh uvin kati. Mi khat le le jong kape nom poi, mi ni kape ding ahi. Competition ho chu na, koi kho, koi kho ham, a kho, kho nung leng doh uvin lang na. Chu jong chu kape nom in na. Chassad, Khoikai, Pihang, Molvailut, Kultu. Chassad Youth Club hung o. Banban in hung kitoh vo, phat sumang pou te. Khut beng cheh u hite, khut beng cheh u hite. Chi hung kichai a dingin, Molnoi Youth Club chu Gonsanung le Chonphante lam tho dingin. IC Youth Club. IC Youth Club hoilai um ham, i kipa lou ham, kin thei pen in nang, anga mi khat hung leu hen phante. Abana competition a jao lou tuna. Cultural present bol competition a jao lou. Lakhan, Phaiko, Molnoi. Nangho jong mi khat cheh hung vo. Kalkhunmal, Phaiko, Molnoi. Khut beng cheh u hite. Jingon Pi Chinkhokim Haokip, social worker, ama in Sekyo ngailutna in dangka lakh khat ape in, chule khodang cultural tho jouse le present bol jouse jong kipana neo neo abolpeh jal in, ama chunga kipa thu sei u vetsahnan khut khat vei ha beh ni beh peh kit u hite. Tuin Molnoi Youth Club ho alam dingin i kou tauve. Hiche hung kichai chai le houlimna special guest ho a kona minute ni ni cha jong le ina nei diu ahi. kipa thu sei uvin. Alim u aneo vangin alau chu poh thet jeng e. Aban in chalu hitin, tuin houlimna special guest ho a kona inei diu hintin. Amasapen in Pu Paoneo Haokip hung hintin, abanin Pu Paolen Kom hintin, abanin Pu Ngamlun Vaiphei hintin, cheo teng le Pi Rebecca hintin, aban teng le Pi Ngaineng hiding ahi. Tuin Pu Paoneo Haokip aman phat kilo tale kipa minte. Amasapen in hitabang phat pha damna bitna eipeh uva Pa Pathen thangvahna kape masapen in. Kipa um e tilou sei ding kanei pon. Sekyo Sports akiti teng le ana kijaja jengin khatvei cha ana kikalsong khapon. Tu chunga lamkai ho chihna jalin kei le Paolen imacha hilou pen hin in kouvin le lamkai ho chunga jong avelin kipa thu kasei jin. Keiho hi ni vele chunu, kamin u bouseh kithang ahin imacha kanei henlou e kei le Paolen didi hin. Chijeh ahi, kiphalamna thu jong kahin seiyin, committee ho toh kei teni guhthim in nakimuto hon tan kate. Kipana nom tah khat kaseidoh nom chu ikilungto uvin cultural hen lang ipi hen lang ipi hijongle ibol ho jouse ikilungtona jal jiuvin, hilang area mipi ho jouse, ikhangtou tauve ti kahin seidoh nom e, kakipah e. Abanin Kuki actor minthang tah Pu Paolen Kom. Hello. Amai kai pena, ing kapu. Phakui phakatra. Ani kape Pathen in pa ka um sona. Khanau su tuninga. Sekzo a, phakatra mipui rakip. Kajana chibai kape chai. Kapau chu nahet diu ham, nahet lou diu ham kipoi. Ibona va thakhat ihi ti nei a chu kapau kan kitho hen. Nahet lou jongle, ahe ho kom nakidoh un lang. Kakipah in, hitibanga kahung lhah thei. Ahivang u Paoneo in asei tan, eiho hi amin meimei kahiuvin imacha kanei lou u hin na. Hijongle, eiho hi, chief guest nu, kanu hi kanganse jing u hin. Amapi chu keiho pi bang bang in neigelpi u na. Aman jong phai a pat nin pu kit nalai u hi, tua hi ka in in a ithah kit diu hin na. Hijeh a chu ama kanganse uvin, Sekzo ho, chilang sai a um ho, sopi u le nao ho nakilungto uvin. Kavet le, adeh dia, injo a competition a jao IC ho chu kavet le lungset um thei lheh jing uvin. Vang pon natho uvin na, imi jouse hi pon natho jal uvin, nakilungto uve ti chu kasei nom in, kei jong imacha seithei na jong kanei hin, Pathen phattheina bou hen lang committee ho jong tisanga lolhing chen bol lang, keihon kabol thei chu ipi ham, lam din atiu ham, acting din atiu ham, lasah din atiu ham, ti chu kabol thei u hin. Ahinla pi lang vang hi kanei pouve ti chu kaseidoh in kakipah e. Kipa piu te. Secretary KSO Kamjong ama phat neipiu te. Amasapen pen in tu chen chen a hin puihoi, i Pa Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in. Chulai hin special guest akiti a le hin, athupi mama jeng in. KSO ho hi ki special mong mong lou ahi. Toh le tham a khoh khoh lai kilhai a kisei sei ji hin, ahilou hi ki special lou ahin. Chunga hung kitahdoh pu te ho hi Kuki nam sunga dinga mi thupi ngen ahiuvin. Amaho lah hi lamkai ho hin, atoukhompi ding maimai a, agamsung hina jal a chu eilhen u chu ahibouvin, kei jong chun peh ding imacha kanei pon, President pa, KSO President pu jong, jin, kin neipa in ahung pangin aman jong ahin seitan thusim ho chu. Hichu ahibouvin, kei jong peh ding ima kanei pon, kakipana jal a chu kin kahung tou a, aphat chu kahung lah ahibouvin. Lamkai hon, dilsil khat in silpeh kit u, VIP badge khat in behpeh kit u le hin, kakiphat lam cheh cheh jeng in, ipi jongle, kakipah in Sekzo damsot hen, kakipana jal in, envelope neocha khat khat hin pe nge. Kot behpeh u te. Tahi houlim khat le ni hung chalhah le lamkul kiti pen chu ibol diu ahitan. Youth Club lamkai hon culture competition a jao ho hen lang present bol ho hijongle ana kisutoh cheh u hitin. Tuhin houlimna banjom in jin deisah a inei u Pi Rebecca aman minute 2 cha hijongle phat lahpeh u le kipa minte. Amasan tunin ihaina hu Pakai in eikoipeh uva, tuni Pakai nikho theng hijongle, Kuki nam mite ihi jeh un eiho, i dress u so ihin bol u chu Pathen in hinkho nikho khat eijop bepeh nauva alou theilou a tuni nikho iman khom u, phat pha eipeu Pathen thangvah u hite. Kei hi kapenna gam jong ahipon, nilhah ni hi lenkhom a kajao tan. Tua konin ka ven ahile, gamsunga hin, nahon, Sekzo jong hi kana ja kha poi, Sadar Hills lam a kium ahi jeh chun, ating le tu chunga hin, kei jong hi nengtah a hung chu kahi pon na. Government service ka bolna chu inspector hi jong leng, tu chunga hi gap pat a hung kahin, hi jong le president pu in, ei deisah jal chun kei jong hi nam ngailu kahi jeh chun tu in Kuki Women Union a leader, office bearer la ka pan jeh chun kei jong neo khat hi meeting ka call teng u le Imphal a chun Ukhrul district to Kamjong district hi hung kha lou ahi jeh chun nute hon number hi kila le le hen lang, line kila hen lang, ipi ham khat chu um teng le, hiche chun nam sunga hin nangho jong hung kitah lang hen ta, hung kalsong kahi bouvin. Kei le kei hi hung kihambol a hung kahi jeh chun ka ven ahile gamsunga hi anom lheh jengin, nangho jong na kisei ngai un, na khangtou un, lamkai ho jong hi lamkai kiti chu, alen pen a hung kipang, anoi langa jong bench kil ho, bol la jong kiche, im jouse kibol le he, lamkai kiti chu. Lamkai ho hin, angolpi leu jeh uva hi tuni hin na lolhin u ahi ti ka seidoh nom in ahi. Ajeh chun, lamkai hon ibol a hiche lolhinna dinga pan alou ham atile, Christa ngailutna vanga chu anam sung angailut jeh a tuni hi, nana khantou cheh cheh u le ken ka hung mu kha ahi na. Ajeh chu tuni hi ipi ham iti le, kei jong hi imacha ka nei poi, ahile ka office kin le jong dimset ahin, ama vang tuni hin chulai ka hung kalson u hi. Program a jong chun ka naopau, Simboi, ISL player pa hi ajao e ti jong ka hepouvin ahi. Hia chu a unu ka naonu Ngaineng toh ka hung ahin, Ngaineng jong hung doh pai pai in lang hiche hin ken ka ven ahile tuni a jong hi, kei hin na lah uva hung lou ding tia hi aning a khu um ding kati le, kigin hi president pu ahung kit in ahile, chea chu ka hung jao kha tu ahin, ahile jan lheh in, Simboi toh a u akihouvin chea chu ka naonu jong hin sei nan tin, tunia hi chanpha ka channa ho hi, mai lampi ahin, ahung lhung ding. For the days to come na, ahung lhung ding future a chu ipi kana hi ding ham na. Ating le promotion kana mu tou tou ham, tunia gap pat a ka hung vang ahi, Pathen in pha asah le, Pakai lunglam hol te ho chu Pathen in phatthei aboh ahin. Tunia hi nam sunga hi, chilanga hin Sekyo ho, lamkai ho ka ven ahile, chapang cha cha ei adi chu chapang cha cha ahiuvin na. Hichun Pakai in pha asah le, Pakai lunglam ahol uva le, nikhat teng le hin i gamsung u hi, kijong kicha pou te, hung jong hung jamdoh pou hite. Agam hi anom in han ne ai ne diu, hao tah tah um diu hi ka dei na he. Ajeh chu Pakai thupeh in i diu pa hi ka dei na he. Ajeh chu i nam sung uva hin mi patia hon neo khat hin sei be leng. Ibola Kuki nam mite chu i genthei u ham iti a le, mipa ho i hung mitdoh teng u le, Pakai lunglam hol talouva, Pakai thupeh hi jui talouvin, hinkho i mang tauvin le, nu nao chapang akap te ho, lhiso te ho jal a chu pap i poh u ahi bouvin ahi. Tuni ka sei nom chu ahile, pa te ho in maicham kiti chu, i pu Abraham in molsang lai le tahsan masa hon maicham ana sem hi chu. Tulai nikho a hi mi pate hon molsang chu hoilai ham? Na insung chu molsang ahi. Na insung a na ji na cha toh Bible na doh khom ding, maicham na sem ding, ateng le neo khat a na lolhin teng le Pakai in nam lentah na tun ding ahi ti ka seidoh nom in ahi. Mi nute ho ka hi pouve, insunga, ahilou le nam sunga hi genthei hung kon ahi, mipa ahi ti hi tuni a hi. Sekyo lamkai ho jong tuni chan ka ven ahile, jan hin ball pehna a, mi ho lunghang tauvin player ho, amavang amaho lungneng tah a na khen pau chu Christa na neina vang u ahi ti hi kihin. Peh ding ka nei poi, amavang Jesu Christa chu vana akaltou konin, seijui ho koma nangho cheuvin lang namtin a, ka hinna thupha hi ka sei lhang leuvin ati chu. Tuni jong kei jong hi jing nikho ding le che ding ka hi tan, last words. Pakai thupeh vang nit khom cheh u hite ti hi ka seidoh nom in ahi. Ateng tah le tuin ka naonu in, Simboi a kona chu mi ni ka hung din lhon ahin, Pathen phattheibohna vangin, ka pa in kho asem in, thong kho sem. Simboi a kona hi tuni a hi keini ni cha hin ipi hi, ijat kan pe diu ham tun ka naonu a kona ngai tau hite. Amasapen in Pathen in phat pha eipeh uva, go le dai te ho jong umlou hel a, kin te ho i chelhah jeh uvin, amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Thusei them ka hilou jeh in, chilanga lamkai te ho in minute 2 ati le, ka kigel gel nan, ka kithing leuvin, ka sei di jouse amang in. Nei hethem uvin lang kan sei sa uva jongle. Tunin i naopau, i sopipau, tunin chilai muna hin hung lha tale, kichim ding chate ho ahi a, loi le pai ho ahi a, i phatchomna thei u aseidoh thei ding ka gingcha in, hijongle ama ahung jou tapon, hung jou hih jongle, lamkai te hon, kei hi ahung e ti jong ahet lou u hin, ahivanga chu kaloi, ama president pa hi kaloipa ahin, ama a kona hin ana sei jin kin katahsan lou le, jan hi a chu kichipchai a che ding kahi, kakigel uvin, thil jouse kahin polhah u ahitan. Hijongle, kanaovin ahin phone in, kei jong kathanom mama jingin, kahung jao nomin, hijongle kahung jao jou tapon, kei khelin ani dingin atin, hichea eihin dinsah Sekyo lamkai ho jouse chung le kanao chunga masapen in kipa thu kaseiyin ahi e. Kanao hi ihet soh kei ding u ahin, phat masa laiya chu injury ana nei jeh chun deibang tah in ana kichem jou pon, amaho hi adeibang tah a kichep jou teng ule hin, deibang tah a hi muna thei thei amu, mu thei thei amu jiu ahin, aloi apai tampi tah ho lah a chun kichem jouvin ana um tahin, kijanna a chun hinkho ana mangin, tuni nikho hi aman jong ana gel jing ahin, tahsa tah a lhatna, mipite ho, lhangsung mipite ho, lamkaite ho deibanga hi thilpeh ding hi ana tup jing ahin, hijongle ana bol jou tapon, mipite le lhangsung mipite le lamkai hon neina hethem uvin lang, kanao, Pathen a geldoh jing u hitin, ama jong damna ahin nei a, tua hi Pathen lungsetna hung kichem panpan ahin, itaonauva geldoh u hitin, aman jong nangailut nau hi asatah a ahung pohdoh nikho chu ngah u hitin, hiche nikho le chun aman jong pachanna sangtah nangho vanga, nangho taona vanga ahin nei a, nalunggel bangtah uva lenpi tah a hung pehdoh theina dingin jong Pathen koma taopeh jing u hite. Thu tamtah jong seida tang kating, katam sei le tamtah ding jong ahilou jeh in, hichan in chai tange, kasei khel nei ngaidam. Mipite hon kipa vetsahnan khut be peute, Pi Rebecca le Pi Ngainep a dingin, club lamkai hon imi mi chun kisuhto hitin, chulanga hi guest ho toh lamkai ho hung lam ding ahi. Tua lam hung kisei chu special request sang ahin, tua i khantou dungjuiya, masanga mi mi kikah mi talou, chunglang nuilang kikah mi hi phat na hi, chi hi historic events ding khat na khonunga chan geiya mu thei ding a hung kigong ahin, akho kho a cultural troupe ho uniform puma, ushers ho le Sekyo lamkai hon hin gong to uvin lang, lam di dan chu, akol kol a, akho kho a, akol kol a, lam kol a hung lam diu, hichu hoitah drone sound kikap doh ding. Chulanga hi le, beh khat na hi, tunia special guest ei panpi ho le guest ho toh, keiho Sekyo lamkai, am chang chang themkhat hi, langa hi, kol khat na kahung lam diu. Guest, tunia chief guest ei panpi nu, inu Vinjang, Sekyo a, min api kha lou sangtah ei bolpi, kipa na jal a chu, keihon kan lampi diu chu, ka lethuh na thei pen u hi ding ahitan, kipa na jal a hin, kipa na jal a hi chung chon a chu hiche hi, chan geiya mu thei ding, condition a chu kigel jeh a hiche hi kigong ahin, kigotna phat chu gel thei pen hin nei utin. Hiche a kichai chai le pot thang lou a, pate a hung kit diu, tunia result ho jong declare kibol ding, prize ho jong chief guest in ahopdoh pei pei ding ahi ti chu kahin hetsah kit ahi. Koimacha pot thang lou a, hiche kichai chai le tuni cultural competition results ho hi ta chai chai ahitan, phondoh, nunei kinei pei pei ding, prize ho jong ahopdoh pei pei ding ahi. Calendar gam leiset hi tulthingna lou lai bangin lou ding hen, bulna tousung lenna gam khangthum sima sei dei tai na. Tuin prize hopdohna ana hin tin. Prize hopdohna hi Custom and Culture Secretary tenin in lahpeh hon le kipa min te. Nom nasa na vang. Pon tho tan ni ngau hitin. Result ho i phun masang uvin. Kipa man neo neo ho ana hom doh hitin. Amasapen in tunia jatsa i panpi ho jouse lungset tah in hiche langa hin khatvei hung dundoh pi leu chun phante. Kipa man tam hijongle themcha cha kipa jal chun kahin gong uvin, hiche hin hung sanpi leu chun phante. Kathum. Ningkon a hin pi jing ka na. President pu. President pu in, kakhat in hin pin tin guest jouse. Ka hin ka mo na. Ningkon la sa hung ding. Joyce le Vahboi. Ndo na. Amen. Kipa pi te. Compere teni lungset tah in khatvei hung dingdoh hen la chun phante hilanga hin. Nangni ding jong kipa man neocha kagong uvin. Sun ni lhum lhum a eipanpi jiuva kipa man neocha kahin bolpi u ahi. Tuin result ana ngah taute. Kahin sim lha ding ahitai na. Result kahin phon masangin, cultural a kona troop ho jouse henga kataona nom chu, judge jong hi ikibe bera umna lou dinga na. Kahin sat ka he. Nanuina diuva kahin bol e. Ha? Kathusei na ngaina um ti chu kahin vet ahi bou ve na. Langa guest ho langa hung kila ahin na. Nalung u toh kitoh louva ahung um kha jongle nommo nasah lou diu ahi na. Chuchu hin tin, hin phong pai pen kit pai. Phat na kino jin. Total mark amu hi 100 lah a 78 anei e. Serial number 2, 100 lah hin 77 anei e. Serial number 3, 100 lah hin 86 anei e. Serial number 4, 100 lah hin 86, 100 lah 76 anei e. Serial number 7, 100 lah hin 71 anei e. Koi khu na ginchat uvem? Chana. Serial number 4, koi khu ai? Molvailup Youth Club Cultural Troupe ho chu second ana hi tan e. Third channa, koi na ginmo uvem? Serial number 1, Chassad Cultural Troupe ho chu third ana hi tan e. Tuin, ha? Prize ana hom doh tau tin, serial number 1 ho chu troupe lamkai khat hung leu chun phante, tun hiche kipaman eipepi diuvin, kin neipa, functional president pu hung le phante. Chassad Youth Club prize hung kila uvo. Khut beh peh ute. Pame. Abana dingin Molvailup Cultural Troupe lamkai khat hung leu chun phante. Hiche kipaman eipepi diuvin guest of honor Jinjaum pan hung pepi u le phante. Lim kikam hin o. Khut beh peh ute. Abana dingin KYC Cultural Troupe ho chu nabon uvin hung doh uvo. Kipa vetsahnan. Chulai carpet chunga chun kigol uvin lang lamkai pu hung ngen o. Hiche kipaman hin pe ding chief guest nu. Kipa peh ute. kakipah uve. Amen. Phat chomcha prize i opdoh nau, result i phondoh nau chan chu tante, bolkhel kingaidam ute, kakipah e. Phondoh nau chan chu hitantin. Tuin kikhenna lam ding ngaito tau hitin. Kikhenna taona mang dingin Head Deacon Kultu Baptist Church. Tuni nangma thahatna nikho theng Sekzu Sports Meet sunga Hepa, nangin neipeh u kanam jemte ho le kachondan te ho lahdohna toh phat ho kitup tah a kaman uva damsel cha jona neichan jal uvin nanga kipa thusim in kathangvah u ahi. Pakai Pathen, nangin neipeh u ngaina le namte ho tusanga mailama kachoisang theina ding uvin, lamkaite ho khut sunga, tengle khangthahte ho sunga nangma in mabana hin Pakai, chusanga sangjo a eilamkai ding u le tuni a lolhing tah a pan henla mite ho jouse phat sot tahpi aboinau jal a nam ngailu hinau chunga nangin phatthei boh ding le kaphat u damsel cha jona neipeh nau kipa thusim in Jesu min in katao uve Pakai Pathen. Amen. Jouse lang hi mun in jon uvin lang, chutah le cultural troupe ho toh guest ho photo session um ding ahi. Hello. Thing kisan thei tai ti chu. Tate thing huma kona hetsa nong kini. Thing kisan thei tai. Chassad Youth Club na lang lo. Chassad Youth Club, Cultural Troupe ho na lang lo. Abana dingin, Khoikai Youth Club, abana Kultu, Molvailup IC, Mangkot Pia. Senior Executive Member jouse, tuni, Pakai vang.